Papa, abayi ne abosom. Yare ban na abayi etai eto. Me ametibi ya to yare ama no. Yare we ye ntoma. Na kwan be na mfa so to e de ma wo bi. Ana omoto yare etwere sa afeti yare no no ta topa na no nko omotimi to yare bebre na mu me na twere ne do so pa se e ba se omokoto yare na ma na ono pese odidi ne pedua na kwa obeso e de odidi wo ho wo na yare na to so yare ma ono e bia mama kantam se ese yekum nipa wo fi ha ana ese ye ne bibi sei waka se da bi we ya ma ne enya nya mesa nti skaba ne nsem bia na chese yare na ba skaba ne nsem na yare na ba nti basa na yetimi ayede edi dino ho this kind of spend this kind of say ageno ti yare ne ba na o spend this kind o spend o mo na o mo di kajis ka de free nsem na de abayi mu akotonam nti na yare na ba e ba wo de call hospital no yaje nti kwan be fa so be hye de say yare na ba be ye free nsem ena de agano mo pe e de jama no ena ye de mano ne pe ye kum nkwala no ye kum nipa wo mfata wo e de apade na wo hwa e betime e di so aba aso be na ben ye free nti ma amone na nya kwan aba o ma wura o ma ti se Ghana ye mobo na ye Black Star my contact na ye Black Star okay a bibire mu ha no ye ne nsunuma na dem ti sum drama mfo ya nsunuma na so na nipa hu na o manim enu nyam ne yasoda ye otwedi ampon yankropon dia e ma hefo na etiefo na akwa abade ba KB media platform. So this platform is meant to create awareness na sabredi Ewrade adom yene papa Bishop Emmanuel na edin komo ewo kasa fidie so na papa yi ya menam no so ya niema na o kire ye niema so ani so enu nti ene I'm privileged say be say na toa so edin komo se wo hwemia na ne first time oba so a pacho subscribe to channel we na follow yen on all social media platform KB media bomodia so oba share so ama foforo so ensa akabi ene ba bedin komo afa yare ho e pacho ntwe ho mfire ho fe se wonim da ho so bi beto kwan be na fa so e ba ho be na tanja do wachi obuwa na yare ya korankoro wo chini oni ayaresa de na Ewrade ade a kire no afa yare ho na de na twetwe yare de ba eti bi ye ntoma obi da ye ne ya wona pane ade a chi okọ check yesu onya HIV ene yesu ade afi ade ba akọ ene eti atesi wo mu ewa boche dodo na wo ma autism patcho ye fra mo special child ana special children autism no aye hunamu yare na huhumu yare na kwan be de be fa so a Ewrade be gye akwara na frim ene nkomo ho ye be suade di jebre na tenase na bi volume no na ba betensem me di the minister K blessing me da me ho me ba e beto aso Emrenu nie. Wayari Samrenu nie. Ojione Sanctuary Emrenu nie. KB Media in collaboration with House of Prayer Miracle Mission and the Crusade Kasiapa Bawakwem. It is Divine Miracle, Healing and Deliverance Crusade. Jumedia say and Nyamia Basa e Kasia ewane maso. Ni Santifa Hushim. Main speaker Pastor Ebenezer Menu. Guest speaker Pastor Abraham. Pastor Thomas AJ USA. Host Minister K Blessing. United States of America Way. Modiane Basu from 15th to 16th August. Our 17902 Main Street, Dumfries, Virginia. Zip code 22026. Intimofra plus 124 093 65823. Engine Chemu. Nasunyane Ford Yaswa Basu from 27th to 29th August. Our Victoria Park. Monsumumfre 0542 144 888. Engine Chemu. No Kumasi Ford Yaswa Basu from 3rd to 5th September. Our Kingdom Life Ministry. Kofro, Ajon to Focus Yebebre, any Atun Saffron on a Santi, Fahu Shem, na Yenshira. For more info, call 0542 144 888 or 0243 614 186. Divine Miracle, Healing and Deliverance Crusade. Come and be blessed. Abusha Misha Bebre, Yadibre, enti ye ba bedin komo. Ye ko humu. Bibi wo wiase, bibi ni wiase a kaida ye ntopro. Papa, akaba. Yeah. But you are not to say, I don't need to eat on Kwan. I mean, sounds so on. I read your doom. Yes, umpire boy, or papa. And that dear is a son of Dawson.
abra video bia ma yenko epa mo so na mote social media pa na de what so ansem wo so bebre so ye be answer bi ye betim bia de ya me ase na yare ho ase de na pese ye hwe na edi kan ya pese ye ka ho asem autism yare a etiate sankasa tetiru omo a wa bu kire no ko se ba no ye bebre obu o yamfa wo no wo ma me de akwara no nyini du be ye 7 years oko school mu no enam so mu obi yi ni ti ne madam was afan yi ni ti e free sabre no na yare ne ka no obi wo che ni de mutumu se o so da ya ansa ti me hunu se asa yare no bibi te kire enti ne yi ye pese ye hunu sa autism no be free ba ni ne ntie nne no aye bebria edi nkrofo nya sa ke me da se udi e blessing ti inshira na de amen eson ti e brother nko so inshira amen na ade ba ko hu se yare free bonsam yare bia so hwe bible ekutai mu a yo malaria and different fever yare bible 3:7 okay o chere huraye o chere konkura o chere yare bi on se huraye ni nyina yare a oho ana afiafie na ye malaria ye ndimu no ana o chere bunu yare fufuo ni nyina ye fever ahodo a okan on say yes got to Petrus ba no yare fufuo tiatia no ma no koi obi nso de bunu se the bible no cheche mu nti yare gu ahodo na nso yare nso sanso no most de eye kwankro bia ye honhom ahomone de efisa ye woni o bebre e wo ewiase we mu a ama ye hu se yare free bonsam sa yare a wokan wasam no ne nso sanso ye miensa okay ahomone miensa na kabom e sei ni power sa autism no yeah na me komu me deliver obi de my deliver different erade je wo mo na me je wo mo easy cry na de ema me hu ene se bebre no eya na ahomone serum every sayem no me de sell ma dwene sell mo hu suo no mo ni pedua na kwan kora na kwa amofa so ni because world be was spiritual world be mo na eno no a big snake pa na da ho na nso ni tell no ban e ba ne dua no and no ma creative wiase kakra na ho na nkwala from my father say 8 years na kona up to 14 21 na na ona baby nkwala na gu sa wiase no na nsa no mo do kono mo de animu bi tu animu na ehye wadwenu animu na da wanimu no ehye wadwenu obi wa ne de na nya den na nsutio animu na ehye na dwenu a na o master de o manim atoro so sa animu na efre ne magesta sa magesta na ye na anim sei no eye nyoma bebere na anim timi bodam okay de o mo de bonadam no ya na asam no mama na man because ya na efe bebere ho de o mo so bonadam no eye tire no sei ene baba be dan anim na be dan anim a hu form na form no be service a ayese mununkum ekot sebo na tire de dem obie na num sei ya ejanko atumi film ba na sei jana e ba wo a o mabie wani ato ho na jana e ba wo so no wa dwen be kire wo sei eja be hye ko jana betumi aba fadum pa na e ba tu ba se nipa na mabie na ni ato so no na dwen kire na sei jana e ba ebe hye ntu no de medikaso obetimi adwane saa obi a kye na nye yi no okosa no so no okwa so no abon o de bon dam no uti etene de adwuma ba ko mutimi ye no na so de nanim no hye enipa nanim enkola anko anso no mu yishu mo sa kwan no so ho ana wo principality ba ko de ade tianto no we half ne fana is a maggot ase emwa idea fulisa ana mo de ayesa giant ne feniti anto ono nso na gina ye no a ono nso ye ne se o ma akola ye tok tio se obowura akola na dwene mu na ofa na nipedua so odi so a se ofa aduane ko ye so de wura mo be pemra na wagya agu na ho efisa otena ne mu a wote seja na ne ho gya no ekoti se emefin no
or the fa akoda na dwene mu a te say ha te say o de nwi a chechira de chechira na dwene no a o wa na hiti na yesija eja akoda na ti ene na dwene be na hyehyehye obon safe na ni to sign na dwene na start no a timid na ni ko the sign no mo do mo nsu inject no nsu no be wonu e be wura ne pedua no wi a afa eda ne moja ne nsu no no I am minting. So when you are jam film within short time, Fail be who I was type him on peda, and so no more. I say, no more edit training and say, not dream more. No more the back question in him. Yes, see that him say, and no, I sacred dear one ye. Baby, they were your mamma drew. At the control margin, I have money I tell almost out. So I didn't even share a dream when I said. O start e bia trainer sinanim no obi animu ne hwe no a eno de ba kire no we kola ne bi o ho asa no my titru other countries need their doors pa ya renen e won nkura bata o mine nkura bata be se to ni nyina so kote bia ba ko na. At Covenant Contractor, we offer a variety of construction services and a sale of modern building materials. If it's about property maintenance, architectural design with 3D drawing, aluminum works like glass doors and windows, project management, security systems, building construction, house or apartment to purchase, we are top-notch. We build from residential to commercial properties according to the client's preference, and we use eco-friendly materials. We will make your dream a reality and ensure that every detail aligns with your vision. So, do not settle for less. At Covenant, we pride ourselves with the highest standards of quality and safety. Covenant Contractor, your trusted partner in creating beautiful, functional, and sustainable spaces. Contact us on 024 326 2943 or 057 900 0003, and both numbers are on WhatsApp. Visit our website at www.covenantcontractor.com or email us on www.covenantcontractor24@gmail.com. Covenant Contractor, your trusted partner. And it's a name and the moon is shana criminal, dear Batchrado. And that's the way. And it's a way no person so far. Over born 30 over 30. If it's a Nina control not to and the mono, a control not Nima towards a one far. And apart from that, and any shadow. We are sharing into over swallowing walk on watching. Now, didn't see or be Bibia so between my facade and until so over family and put here. And I say, a basse. Wo se abufua wo ya na de bia wo hwe se ya na abufua abufua na aba no so no bibia no wesanka na firi ho eno nko abetuma tena mu de ho de o control bibia mo de making e bie phone lines na nka wo be ho ade kola ne bebre kwati bia mo a ye de drone control wa bra enya do ahomone ne mu no wakodi aba ansa na ye be ya akwara bi sa na honhum bi de sa ade betu akwara bi so no enkwara ben sa na ye yomo sa ye nkro mo ye brain and power mo nimade no mo nyina so wo daachi e wo mai o mo tima na abusua o mo tima na abraba e wo ho no mo bo no e no mo ye o madwen so mo be sei no a o mo di kan de o ma no esina dwenim ano ne simeti seja na omode omo huhu na ete se wisi na fa ho basa akora no osua de duru ba bia bon se na ne tirim dwa no o wa no complain mi tie me eno a se wantimi anya ho adwuma na cha etimi ma o se na ni sei o wa hwade a onyina ni bibia o ye bia ti so ogbo no na sa oni ne control bi no mo se na dwena na so de omo be page no omo be de nanim be to sat bia mekam Lucifer mo na sa ade no it is a snake big snake dragon and the tail say no and o maye mu se wiase na omo di sankwala na gu bebe de be o eniano bi o ha omo timi wona dwena mu pane
Sunda ya one pan in adwene mu ne de wo ye enti ekwa adwene mu hiti adwene no ma ne ye mre na adwene aye se de ada enkiriki bibia no ewo ma betima kenya adwene ne sa adwene be ye adwuma pito ho anu aye sin no ote ho bibia obeka bia no ontibio bi se ya ten baby ena de ohunu no ena na ohwe de ohwe ne se ya se ya obesere sa senya se de na sin ya obesin no ote ho bibia obe control no bibia entumenya adwuma ti se de oma ade no no na adwene na hye no ena ye adwuma ti basa yi adwene no awo spiritual no na yi ne ma ewo mu nyina na ekine no kama sese no obetima ye fine bo aje so pia na hunsuo ne tim ne oma nyina hohoro mu foforo na sese no kama bo ade omo de aye no bia obetima atwetwe ne so the spirit na matin na omo de sad ne to no so no etim ko yifiri o na akrakra no no abe kama na omo amanyi ni kakra na omo tim twe person na ade ye ne omo bone no ne nyina aye sad ne mu no omo yo so omo de ewura ne sese na wonya se eye wi a onya bia on tra se o control so enye yi oni ne kasa wo se watie uja no ana okoye se eye ebufu anfa kontokwa bibie ne wa obeka obetie enkoye we ya ebia teachers mpena anase bia ya mpena ma onye sa wa bonte okoya ade an ho no ba akoye street obeya ma wukra wo ne farban ne de wo ye kono wukra wonte ase na ade na kono wa ma dura be control no amu nti akame ya ka se eno bebrebe wo ha mo de control di pa no oh that's so okay ndro na ye de mo hospital ni ade ansayare no enya na hwe ne mo me calm me down help no sima bi na free nim enti sa wonya mpae no ka ho ma esese sa bibia wo de be ni bia tumi ye adwuma ye ne adroko ye mpae ye nchire dru because say obi tumri kana na ye ne na mu ye ne ya na so be man nsu ahohoro ne na mu obi nso se obe man de be man ntin na mu aye dia se untumi reject na mu ye de mpae na be contract na mo hu se eko free ni so eye ni o pi apa no mo a obeso da ni awo ne pane ade beche no na yade aba ne magye mu fese ka no ya na ohom ne ba ne de mu ho na de wo no ana kwa me no mfa so epie hu na mu bi o so won say me catch you say yare free bu sa na bibia de ye nipa bia ya mfa nya body ni so ye de ye show ni so okra no okra ti modem esa won say booster oti modem mani moja de free sa na free kokromoti esu kon etremu no sa so no okay ono na djuma wa ye na say oti say booster o ma ensure o abrosan o ti abrosan na say obenya ensure osura ti say o di booster ne si achiri so automatic no na eno no spark ya na ama ensure na timi akosoro enti say ye ntini ye na ensure ni ade veins no giant veins no giant one kwa ba yakomem on efiri na asio ena ye de nso moja ne control ma atuma be ya adwuma ba ya adwene mu enti sa moja no betimi ade afusane ya eye so na wotim okra na wotim moja okay tini ya me ka sa sore na ye okra ti asefo to okra no entene pedua na nsa na wasore atimi ayeti asefo because moja ne de afusane no ama omu ye ha okay enti sa so no eno na ekuta body way spirit ni wo dem fan say yam yansa spirit wa ha body ne wo middle ana soul ne say metena sina me ne spirit ne ye ba ko body ne spirit ba ye ba ko a ana bible ka say nipa ne ye huhum ni efise soul no ana na ma ya tinka me de bibia ye wo wiase enti so for as ya tena sina body na fa spirit ne de o control spiritual side enti ono no body soul ni nyina so obehye okra we bi nipadua we bi na se me de body ni ma so we ya na yi spirit ni free ma ye ni de obe fight huhum bi anso ama ye bi ebisa o ma ni o manya na nya honam ne moja nti na nyame ama ye huhum ma betime akotia huhum ana wa ma ye moja no so ebe ma nipadua na body betime de fight honam so ama na nyina so atime akona nim ti say ya ne honam ne kabom ne ye huhum ne free ho a abaifo no wa chances o me ye de ompe ahomane wa chances o me ye de pe so ye ni bambo bi ya eni nti sa so we no e na o mo pe moja o mo fa
Sebe fonti mejira wani so betwe mo ja kono mo ka bebo na manabu na so onya tef onya faso na nko akwa de ope bia otim de o twe so a obenya mo ja na so mo be no mo abra ni pedua na ti wo obi o ha onam wiase no aye hon kitu abi na bona nchem na left ha and the boho moja da bia oba akwaji moja oba short moja na de man no short o je ne ya hwe ya hwe omba hwe ni nyina so and it is a person operate bibia se oba wa faso no wo ho enti wo ne da wo ho abeba wo ho ha wo dream no abenya na so obi ni wada ana so obi okra wo so obi ni obi hia wo nanim da wotayem nanim wo twakere no enso na ye ono a obawie on de obetia ne se last na kono no iwura no enso nanim ra na ho so no ono a na ho asai efiri ono ne hu nsuo na ba ne boja no sanso omo hu nsuo na demon ne hu nsuo no so omo yeja omo na nipa omo yeja ne enframa de ball omo so enti sanso na ekono wumbu no ebe hiti moja ne ade na sesenka anytime be a floma otime nyane menses ne ko hiti no a moja ne be ye bok the fibroid nya na okunya enti na omo sa dreams no most marriage fibroid eye na say oba bia o fibroid for starter but sa the way no eba wo ho na omo nsuo na ehye ne taaba wo ni pedua no na say etimi mamoja no edida na fe wa benya fibroid na it is stable so because oma kaso omo ma wo ombe tutu wa wo ombe how the sa nyoma no betimi ombe fa kwan no so it is stable and this say you trust apam no na true so the spirit in free ma omo ntimi ma ho nam ni pedua no so nka abebo na ba what I say na breaking no wow I'm breaking that say wo mo ho dia ene o inject wo di kan dia fa so ni mu dada tie o ye den tie ba wo ni pedua ma okra no so na di moja na ye atwuma ntina esa agenda fam no to ye den a obenya yare no so o timasi to ye den a obenya yare no aba manifest na no so sa yare no so ba wo mu a hospital don't mean taki o ba ya na atwe furu ana nipa ya hile o mu kwa no so de mentimi nkan mentimi nkan eniano yes na use weapons and tools said the spiritual one no said the omo criticize kasasi say bibisa wo ho no enka kwan ba na be fa so yi do you prayer camp bia enyame prayer camp ya dey how you use weapons ne two by wo ho ama what be well the pa nyame de ni nyina kan ti say spiritual kwan dey obe claim na ko say flesh no man kwan man akọ no duru obi obeba no na eye eduro na hospital na obekọ no niska ti na ode no do nkitenkite a emfa ne kwam na eye to obeduro ne ehunu say ade na ose me dia call na ohun say no peska ma no preko just oba mu acheche mu abre ntu peska ma na no ma na ko hospital na doctor sabwa no mo so wonim dia na me dia dom mo so de boa no de aboa na firi what's the name na sa dia ya inject na mana nya sa ya re no anya ayi nkwa no mo nya HIV nkwa no mo de ma wo omo ma ya re pi omo timi bubu hye omo sedua no ehye no ma bubu a champon ene nra bia guso ye de siwa ni mpunu within short time obenya jonjis se ha ba be da wani abeda wa hira mu na obi bia eno be no madra nko se nyame ya wadom no do be pie ba bia na afi ya horo firi na ya firi ho na eko me ba pi bebre papa abaye ne amosom yare ban na abayi etai etop me ametibi ya to ya de ama no yare we ye ntoma na kwa me na mfa so to e de ma wo bi ana omoto ya le etware sa afeti yare no no ta topa na no nko omotimi to yare bebre na mu me na twire ne do so pa se eba se omokoto yare na mana ono pese odidi ne pedua na kwa obeso e den odidi wo ho wo na yare na to so yare ne ma ono ebia mama kantam se ese yekum nipa ofia ana ese ye ne bibi sei waka se da bi we ya mane enya nyame sa ya nto yare ma no nti skaba ne nsem bia na chese yare na ba skaba ne nsem na yare na ba nti abasa
na yetimi ayede edi di ne ho this kind of spend this kind of say ageno ti yare ne ba na o spend sika na o spend o mo na o mo di kan ji sika de free nsem na yede akọ abayi mu akoto nam no nti na yare na ba eba wo de call hospital no yaje nti kwan be fa so be hye de say yare na ba be ye free nsem so atasi ana sa etwere na yede ma wa sanso o mo de ma spirituality ba o mo ti se tumi aba mo ti se de e ma o bayi wo ya tumi bayi okay o kra se otu yare ya enkoda ti se o kra se de otu bayi e be say ya na at times ampunche ne adu agina ya flames ne enu ma o mo de keka ho ye no e ba o mu a e ti se de ya ma otumi ti se wan tu ne sa enkoda na e kadi pa no so ti se otu ne se de otu bayi e na doctor se so won pa ne o mo de wo na madam for doctor bi dia udi bi ba no anu afrem madwuma ne bi aba na akwa deliver ni pa na no ho to so apa so omoto no huhum no se bi wo ha se comfort bi aso obayi okay se krowe comfort awo mu no na da abayi fo na no te bi na ye di dipa ne nyina so akoja no ho nti ubetimi aye no ati se wakọ no ho okay ono ye ba ifo no betimi aye na chi se wakọ konfo no ho kono wa no me na koka na pe bibi di aye no to okoto yare ne di abema no okay ni twa sei isa wo kodidi no kwa we simi simi didi no kwa we simi twa sei na ode ato no ode akoma ni pan ai mama yesa ya on to yare bibribi amodi meni pan abadana oni pa ya chufane ne ya wala yare bi saye eguni pa we dia on saye ne ade na moto na mo de mani pa oh nti eno na edire bana quick pa abadana so ni pa ya ekwan da na ho me yetumi to ya de ma ekwan da ni pa ho ye bone okay na bone ma ya kan ya na enum se adwaman ensare kronobo awudi eno na ni pa nim se ye bone ho batabufu ka ho atoro de ka ho inada ka ho anwinwi makwan da ho anwinwi a wo nwinwi no e de kwan kese betu ni pedua ho so eniti ye won to kron keto bia bible say habodom kuma no say akase say ade be say ade bebre bonen keto na wo mu no ane na de kwan to ho watamfo nya kwan wura ntamadan no ni pedua te sedan okay ni pedua ye dan okay there what dan mu ha bia bi we ni pedua mu then starting hwe bible say fi bia obi nsa na esi na de osi ade na nyankopon oh yen hwe efie kwan fa so no obetima sifia e wo soro a ti se wo kire mat okay iron rods e mat guso e de gufom sa no na obetwa columns na wo de agum enti yen columns na metwa ma ya iron rods e wo mu ye nan tabro na sifom on sen kasa egum iron rods gum da de egum uwi ya ansana wagu concrete afa ho na fe wasa kire rods maba abedu ekotodwe no wagu mat no seat yes ogu pila amanipa no yedi so eno achi no na fe wo ba soro ba begu tiles we o ba begu amaye ama eno so wagu no se nipedua ni nyina so ba ye wi a no so the light be kodan eno ana wo siko no fanse de wagu wi mota wo bibia wa ye to aye ntomadan no ene si wo our purpose are we because we now person otranya asomtwe na okra woni panyina wo ho oh we are with the wires e be father no say the be obetimi nya light wires ne ne events we ntina e wo ye ne peduam we are so obetimi anya light e be ma wo han a chi se wani udwan ne wires ne koma ntina ya ni yatiko ha ntina ne ko akoso so ye ne nkosuam na ama ye na light say o computer ya wo ho what the bibia open na brain no ho na also krikina atimi de why bibia opesa ope memory so memory ka do brigade and bibia wo kama enti bibia wo pesa wo ye bia wo ho no na wo wie na fe wo pesa wo ye o kasa manipia say the offer phone and say ukuta o maf na wo ho na wo kasa ma ko ba bia no sa pin nso ewom ekọ wasun for here eti bibia won nipadua mu a entuma edan mu ama
ahokeka ma nipadua nyina so kono saa na nyame de ye na botai a ode ye ne se na o produce bibi ti se honey okay ede nyame amfa wonwuna amaye nti wo yale kra na benum aduro na enwuna onum a wo benya wanim oti ana ya na nakomo no na nimi na otamfo no ho Lucifer wo ansa de nyame bo nipa nti ono so nim kwan obafa so no nu ya obenya ye ho kwan wasai na ma enyina so asesent madan ni timi si ho no ebeyira nti saa na nipadua akwate nti saa dan we se ja no to ha bibia betima wuramu bi nti saka ye so udan ntontom benyam kwan udam ntafra betima ba ho enkura betima ba ho emmoa betima ba ho dam a na ye dia wuni dam no wa no mo kwan na enkura ntafra ne nti sa tomada we befo betima nyam kwan awmane betima nyam kwan na ye bone nkete nyoma a wode ye ntomadan no usie no ntomadan no eno na ma watamfo nya ho kwan be se ntomadan no setafra ba udam a wona ne ko ntomam tibire na obe percent ka wonko yi untuma pa na wonfa nko wedding no obe kono na wase no saa ne nkura so bakeka mpaboa no nti wo se me koye wedding no ba obe akofa mpaboa no na ware ano bakeka nti saa na saa nkrofo no tie woni pa brabo se unja ni pedua na to na ma ho kwan se obe ya de open kwa de omo so be fama be se na wo dachi na ye wani da so no ni be ba ho so na se nti de makwan de nipadua ho ne say ye pe bone so firi bonsam nti ko ye bone na obokwan to ama bonsam ma na ono bia oba owia wansa de wakum tie o sa no asel o de okum awie na say de o de kwan enso ndo bekum say de be kwan bia na wo nipadua no a o be fam nya woje ansa no de say na to say wa jifu ni ho ana da bia me ka say ye hwia sintofo Fiase ntofo. Okay. Ya hwiase ntofo mo. Ya hwiase ntofo. Ai. Wo ya namfom. So hwiase wa dwaman mu a wato shiba nim. Dwaman mu na hwiase. Ahomane mu no mo so de hwe dwaman ne so. To wa hwiase wo nim. Wato ne mu. Sa kono na hwe wase a wato Genevieve nim. Ono control last no. Nti se wo makwan ama nsa ne huru. Na ne huru no eya wakono before na wonko take say no na sa flames na di kan wo wakuma because a control free wasum at said there obi atintasuo na bibi saso and to untono na honwene ne ho afa upese ujaya na untumi to toma upese ujaya obi pese ujaya won say wo no asakwohwim because o to ahomoni hwe ase to bibi mu atrodi na automa Satan Bible said odi atrofri no John 8:44 wasi odi atrofri no atono no mu nti atrodi no wo ho abonso wadi wo ho a unkwa sho dem kra be fafon wonte di abo be di tro na odi tro no so kwa onya kwan wo ho obeba oba so be wia wase apa yare ba ko ne so edi nya pa anka ne efu se iskafo yare but the young boys, young girls in kidney failure. Kidney di. Dialysis, some go for guswa and so muguso. Okay. What the many pabes a cacrabi me obi be flo kidney no. Madam Ramet be so kidney. Ebe hilo smart kwara. Kidney di pabe bi do ha. On wako hospital ha. Just bibia ye flesh. And so no doctor declare na oba wa honhono ne nas nanim wo the kidney there memo ni pattern ite erade betima fa so omo me ankasa medi omanim ba do ma ba ai medi omanim ene yenka ho asem ebisa dance ne beba ho amen ena dance ne de me meko ene de be sia e be di ho dance na eden onyenum say doctors e kire wana adwen wo namfam honhom fam so say kidney idea doctors show madwena na ogie ni homa nipa no oh yeah be do baby do be say de nyame bo no ono nko ana wo dia o ti na ya foforo at times obi ba me bo obi dia anka metimi akasa nipa we ofre no a obeka ono say nyum tu ni sa o ana ka kidney no de na kwa
nyame de ba o frele ko na o bisa na o ka chiro kidney dey fast o de ba ya hwe ebe o ananya yare na ya ka no na o mo person mo say no nti o mo de ano aboboso na so wa no nti ba sa na di nsuo bi akogina ma yellowish sa nsuo no gina mu a start say no sieve mu a enka wo na be so na de so ama wo on say wa ha no on fe yo menim say dem akire wa because yeah they you direct say we na ya fi ama we yakọ more than surgical doctor ya juma no etisa ya juma we no etisa ya prayer camp no won niam bebre prayer camp go ahodo but ye de no sa obetwehwe ehuna de kura ekoso ansa no wakomai betwehwe do ho nti ye ni na ye doctors na de o mo kire ne ye de ba the causes of it bu se nsan do bu mu se nam dodo ese no bu se obi awe nsa ba kokora wa wu anya kidini o de ma men kire o se yare o e ba obi a kire na adwen wo ho sa na tie ko de oni pa be ko hu obi hu bia eno no be kire yare ba ha pa bapa na obi o obubu no huma yare ni pedua na kwa no ye nam ho se nipa ye nyini ko ye chi o se nyini ko ye chi wunyi na wo san ya abofra ye nyini ko ye ni na wo ye mre enti ni pedua na kwa no duru ba bia ni o ma bebre enyira so no pa doctor wo moa because na twuma no ye yare betima yare say nipa editi ye nom timi ya beto drum ko hospital no madam for doctor because ye na na betima cause bebre ama wanya pressure be cause no kura abroso but entumi nya wo said e be obi be clear na wo deliver na echo because so far say nipa nyina afraid daytime enti sa night na wo de be kokodi pa no ho no wa ye sa adwuma ni nyina me na ju say ni pa obi aso koda wada na ju no me na ju nti me mfa yire sam nya ntoka me ha me o ha obato ho asese o to baby e bi se majuma no nti pe o ha because always be me make sure say ni part 100 na frame ya e mu ba say 50 there anadu ya sam take o oba start akọ the owo baby no between so the spirit na be and I be fan ni pedua yo bibi te se beatific vision and ehu ade nko agu ahodo nso your revelation of how o person travel ko o be use revelation akodi panenchen and now person o twene ba o betumi use beatific vision o betumi share obi o nam kura ebi nam kuro mo be share obi na brekonua da na konso nipa no botaya etintim ne benkum ne nipa ehun konua da na konso won tintim mu so na ho ahun esa hun o de onuma ne so obre wa brabo onuma de koro ntu ne sa ultimate twema beatific vision eno na yede o betima twema be do enim na wa start ikonomu tu betima konomu akodu fie we are no akodina no ahwehwe de ba na afi wa trace na otwetwe no yin afrim no isa konua na afrim so obaboano obetima aboano fisa enana honam ne pedua no so na sabai fo no timi fa no so no de ko no me ba edwabo no de ha akoma no dia so so betima wura ho akofa firi ho amama de no na so nti fisa obo ne pa no ko dia you can make it obetima aboano anti ye was gift na nya me de ma ye bibi ti say ye ka bibi ti say sa discernment ne wonu mienu ye wode wa ye de descend adwene no on se nipa bebre wo wa nya me ma ne hunu adwene a na ko sua de konanim okay but abaye timi free na adwene na fe ye nu mama ne bon na nsa na ensa ni bom no ye de ato na adwene no nti o sua de kra ne aka to say nti oba kai on kai de wa sua ne da nti no sansa so oba ko yin sa na twetwem o ya ba ko fa na adwene so on pe no bi ma obetima agibie so
na fe wo de si na the wisdom and discernment lamp na sim enti ade anka yes wo de be se 4 hours in the sua no obetumi de 2 minutes about 2 seconds a sua ni nyina hu ti on sua de emre bebere yo ni o ma bebere wonyame mu a de ya adwuma no so na sa discernment so de ebeba envision also ya de hwehwe hu no obati ade na da ho na ebo we da no pampana da na da ho na de wakọ ama wakọ hu na de kronti asabo no ba bi efira be da ho na wakọ hwehwe hu na wakọ yi na break ho na fa de da na so ho na fa na firim na waje no enti na ya adwuma no ya nhwe nipa na ya boa no no ti hu se ba bi a world we say no mo control nipa na say o ma na ya wura ho ti akosa world wa na ko break ho na ya twenya me ma na firi ho utwuma mo ayo ba bi o musi nso awrede mu for 6 months so nya ba bi pafa because o mo hye so no ma na so bi to nya ba bi fa pe obetima sakra wa je no asori awo kotomu ya papa pe bo so mo ntimi nya no bi na wade no so ade agi na fi ti so fu bebre ba kwa no ho ade yare be ba kwa no ho so na nya on netu ye onim de ye ko ye because o adwuma no so we nya me adwuma ye boafo ti sa won hwehwa ketua na hwehwa ketua wo nya me ho a ene obaye ne kama no bi o ho a hwehwa ketua wo nipa ho enti no obaye bra me ho na me nya o sei na fine ko si ha nipa no hunu kwa no ba fine ngo fo mba na obeyi ska o obeyi ska no ho am se na o piska se na was 415 am se na samo ya boys 3 ena mo bai na 45 as I say na better na sumudi 45 cities and I'm saying so didn't be because minimum say eye onyankopon nwan na satan dem pochira guno enti pede obeyi na firi mama na den ho makoy ni ya dia wo hwefiri ho na emom so wa ho den na okoye bibi na nyame sato na brabo mu a esini ye bia na waka obeka o wan kai okro de bekai obi nso a enen so ebeye kama enti ana ya dwuma na nya enipa ni mu hwehwe ye bebre e de dwuma na fa na koyam se de be betima ya masumbi wow aba wow papa first no nanka nipa nyi ni che ebio nanka yare ni wo bebre sa wo su se den na aman na ye hu sei na den no nipa so ba ya sa nye mai unko wo na ate aba fom yare bia na ye mpinifo yare ne ate aba fom bibi ho no ba si huhumu a aman na aba no sa bibi bebre na ama na basa okay enipa agibun samatum ya agibun samatum on say yes bi o ha sacrifice bi amone ya kum nipa in amode yare kum nipa titru corona somebody yare kum nipa pa amode sacrifice you sa say ba on benya kwan abadi pediem to emoja ni soku asase no no mo so nya kwan mo nya hoden because omo mfa ni pedua anya hwe yo blood be any spirit be any blood mo be ape moja no mo so de donate omo ni omo de donate omo some say Israel for no kodi mi zum na me person yi owu okum no free omo so say bo for the bad but the moja na yen keka ho o ti ase enti sa moja na so ano ne da ho awo honam so na nipa adu baby e serious you anodin enka nipa de ye pay japade be boa enye property ntini esa na twi kesa kan japade ene sei japade eja apade eja edema ema eja ape japade ema japade edi japade edi jama o ene de eja no mo pe edi jama no ene ye de mano ne pe ye kum nkwala no ye kum nipa won fata owu edi apade na wo hwa ye betime edi so aba aso be na ben ye film nti ma awon na nya kwan aba o ma wura o ma tisi Ghana ye mobo na ye Black Star o ma konta na ye Black Star okay abibire mu ha no ye ne nsunuma anadem ti sum drama mfo ya nsunuma na so na nipa hu na o manim
nti ba bia bebo Ghana di your country the whole world bia na ye gina di munyamu ene ye black star bi ye Ghana black Ghana adenti sense no bia ne ye hobi ye durusum kire men so ma wo ha wo de hwe free president so e be si fom enso no ma wo ho ne why ne sum duru ni pa ye brewa abrabom a obetimi de ne sa sin bo se wo ye han obde animunyam beto ye so am ya fam anya asumdwe obi ya prefer enkonya na mo ko ntokwa no president the ministers MP ko pre mo pre ni idea iska no kope enti no operate no abeka adwuma wo Ghana ha wo ya hunya iska wo enti nya oman no mo a ne oman ma no mo a enti na omo pesa akonya no ye pesa ye kan say ye kan minister ni twi ye kan say osoafo edi ade do oso awo mai kire me se empeso ebiti se doma ebono ena o ma fa minister se o meboa wo na o be so a mo mmereye na o nya ahode na o ntimi ntrase oba o menya enya de o beden ni ahwo na enu se wo men no na ne tina bia nso ni ba bia ne mpeso aso na so okọ abrochiri kwotna kra o de ne manyina ba ya kra na o do mo kọ abrochiri o men no we ni wo afro man no no nka ho o yare ya okọ 20 kid no akọ sa ko yare wa abrochiri eni nti enya dwuma no na o mo ye enya o man no na o mo so no mako bi na o mo wa ni da fese eni so de mo man no kra so o mo so o man no e be ye den enti ekwan enti am o man ma no e for so hwe eno am ko spiritual world bi because who matter Ghana no wo o man we japade amiensa your cassette yan kan recording CD me dan kan kan say cassette bia takes ana CD yan kan set it na cassette na CD bia ni ho and enti na me kan cassette tape o man no masa tape no wo and I say we do o man so e de mawa e de be ma spiritual until the o be born wo wano no and then the to man so mo mutie what I say no man ni na do be ni atos and I am fast no na ya adwuma bi mo and I am no and I took it man ya fa adwene na de asesa mansa na adwene na de ketreba no aye sa kan kabino se ne be ya ka obefa dansa na anti ya prene ya nya anti ya wia intimi nsuwa mu mre ye what I say okay ma men ka se me jiro okay corona ba he na efiri ba bi na aba ya twitwa mu sika de ma o man no ye di bi ba Ghana fo enke di sika na ebra president no enke so obusa se na adwuma ben and this can be ye and adwuma ben na ma ya mu di sika we ebra me wa mi se o ena oje we na ka chen se ka kire o man fo no se corona abanti omona wa so num se o man corona bia ma ya wa etimi na so se kurupon 3,000 obeko no ba ko kra no yale because malaria bi pesa akoko free a folder o ma yale malaria be mfie de wo ho no ne ya boa no ne ya kan corona ne ya pai ne di ho to ni paso to the point say they were yare de fie mpotimi in hospital because kwai be ka se onya corona yare okay ya ka se ko pa ne enya wudi doctors nim pefe say corona bia ne ani esie funaka empty gasket wa bra nyankopon so nim ne pefe se ne man ne nsadam se corona na firi mframa mu a de mframa do no nipa ho no smas oba ho home ye wasi bu bia de so ne mframa so wa de obo no smas wa home da ti me ma mo because nyam mframa de nyankopon kwa ne sem yare ama Africa na nso ya DJ na Africa Ghana na unso yale o yale fiba na de ahyew o yale bia obenya bia na de abe corona ba hyew o tiase de bi o mane do paso say penifo no ne ye bi ka ho because e corona wo kodjon na wa ko science say de won ne wa ko science obeya
then na ope o invite ahom for my way nso ebetuma hwe ho Ghana onu nyame som ye mada Ghana no wa bondiked o ya brewa o e na ode nsa agu ne mpoku ya no se ni no fo no e na ode nsa agu so se o suma moja e na sofo sabre na mfama kese e bofa wo manim frama no ode ne pa o na obia tutu ntoma na watutu no enye nipa ko ho ne ku ti se watwa dancing ground no enye nipa ko ho ne ku na nso ye twa no ho ena sa ono no de onam framanim ena nisu asogu fom no moja na onum se de na tie bi enum Madagana no anytime bia o mind ba ko ho yiyem no na ne nufusu ano srade aso agu o mind no asogu o mind mu a o fie kura gold be pie ho o ma we yentumi nyamobo ke yentumi nyamobo da wo ya abusa se gold na ya na pie fi he wo de ka bo se wo a fie kura gold ni ho no ebedu ba bi na gold pie ho na wo pie to gold sa wo ye hia no bo man no nko ade a esese o pusa no vusu srade no ama o man nya o mo sa no abadi enti wo ba ka se wo be sili kura wontimi o mo amuso amusili o ma na etu because omo tumi okutatumi nti obaka kutu okabia enye yi ni asese tuo ne maadi wachi na wodum se basa wo ne nyame na beko ana wo ne nyame na beko so man ne nyani pa na de to ho eye nyankopon man wote kana ne ka go da bamfa so a Ghana de ede na yese ho kire oye cross abeka titi bre mo num go de de paja yemfa nya hwe etiminya no ofia ne aboa no ne de da na bosom ye de si woni agusu moja efise na wo ye man ote ye wani da so o my we mu eniom nyame hihye eniom na pepepe o country way bibia ye kama bra eniom nyina yi ne hu country ye go o my Ghana ne yo baby wo ho a ye kan region no region obekono e bia na e banchi nti ka ye pe starch ye pe nioma bi a e hono nko a saade no e be tia ma wasumdwi baabi o ha e ba renko a techima inside sa ba ire no e betimi a surprise o mai no one se minister na be na dwene se o babua e hono nti nante na e kodo a obeto obetua ka ye be store no ho ye be yi machines be boa na afi ya start ya den start edibia ko outside eno ko betuma fidi ho uko ba bi atadwe nti drink na ne ho nneoma nko ye betuma ye betuma afidi sa ye fa asanko side no a omo nso nko mu ni brebia o ebi so ya abe baby o ha abe baby o ha abode baby chese ye ni how say yes ministers a anka omo wo mpeso ano so a omeka say ye nya adwuma bia enye oman na adwuma ni ho ye hu ye mobo ye nwene ye hu ye dwene ye hu a anka ye wasumdwe ene ani da so na anka bone nso nkoso na owuo basabasa ba ha say ama homone kwan o ntutu ani a serpent no oni satan na madrad ni shemfifi ana o si o mo sa anga no wo man no nti say no de opesika no be wi no wu we fa na da kwanso me ni bre kwanso satan kwa 30 ways to enter my heart e ka satan or 30 ways to enter my heart we underground advisor o mo ni panenso o mani pa adwene o kasagu adwene so mo ni pa ye bone de obekwa akodi ewu no e ono na no beka tense kokokunu oh ye ma ahomane ne kwan amoma wuram na omo so wura ba bia say no de ba about the last one baby I would call in tea and person you wura kakere okay a fan say na no ya toranchem kase esi yi ebinum asoso ho dae ebinum ba hia ho kom na no ya so atese omo se na helicopter bi na wiem ono so na yi no message route ima no de otumi ye emergency landing kwesi oboase bi mo se wiem asesa nsem na e bebre nya wiem na asesa ho adu bless say ye jai ye ye mumu yo no firi ho ne hwehwe nyame
eyi ne bre bone free mu na ma ye ni kansum bi on e prese ye be ma nyame kwan ma na di o man ne so ewie ma sesanti e man fo nko America amanfo nko lande wo de kire me ana ya stop wo what the world so almost say plebeian to na wie ma say o ma na anso na e bia me dem nti you ano kura ko fa dan e fi ha ba na fe di aden oni agatwe you nti e be me ye ni adafo mu a ye be hunu de o za me kasa accident wa chire bebere accident o ma hihye no bebere e doso nti ye ni abere we ye pomfree abo 6:30 kobo 7-8 e wura da ma MPB asofo nyina correms e wo say wura na ba bi o ma hihye sa no ma nyina etimi break man say ade bi wo e koso a ye mu ye be fa na say efri ba bi na so ya hwe ne ya etimi de sa third word one betimi de aba ba bi ya wura dem kwa ko wuramu a kopem say bo say ade we ase et say na ya break etimi twape omo kom to kakra ba kom won ti ase say na ya da kra na ya jayi ote enioma bi wo ha ya mo ne kriti na akoso e kwa no na esai ha na esai ha we be ba ho so na country be bra be kan Israel to kwa na America no bon say country be bra be kan na afi e de say ya na ote na so ye wuramu abakọ akoto ase no na nkrofo na wa ase omo chise no mo kan mo bom na eko to dum jana wa ase na wo se so na ho de ni ho bi na e dai na me shira me pray tinka sofo a o kasa na me hunu ye na fa ahene o hunu ye na ye den oba wo ho na ye den enya pai na eso bo na usia no ha de hu ntane nyame na ye de obeda na di no ye ye ho bibia Bible say ye e de na wo ye wo ho you can't get fans so fans na wo de negative fans mfa so bia ni so se nyame yi kire wo se ade we na ekoso ntempa wuram na wasɛ no enti de nyame de akire wo na wo kɔsɛ no ene hia na se enipa ni mu nyama wo benya no eni ni wu ansa wa jidi ya na de pa mo bo de pa dwen wo fom nti abodo be ke twato bra ye sori bo bibi atofa the American sen mo fra na wo wa country mo London America Australia the country ka ho ma o mani nya sa ya re no a eni no so a ba na bra na o de kopɛ bra na o kɔ abo o kopɛ bra na abo e ma me be ye de me du bra chi so an bra na ye ndile ba mo fra no no mo ntɔ fa na bra fi na ye ndile ba no now in country na ye de fa hu dia mankola and I'm sa liberty na omo wono and na yasa omo right nti ama o ye bone kra na wotia na wasem and omo no ndi omo atum ete omo se no mesem mo frana so no manyini ti akora no se bufu no bewura mo tuo no betwe obekum ni pa wi no so be no ma hwe kra omaya wotim a wi na akora no so be no ma wokoka bi sa ompene ma no ma ese sa aban bufu no be fa akora no no kope obi ma no hwe no no hwi no eye ntete papa sa right we ya omo aso mo we nje papa no enye papa wow ba wo before ya kwata wo de ye ni sa right no ma ye ma enti ma akora ne nsei hwe na ma ne nsei fa na bra na be gine film na no nti na omo no so de omo ho atum sa wo be sei omo say the right na mo omo de a ene akora wo de no so be de omo nini wi no so be no ma ne no koke ama ne no so be twa dem rasa no de aye de opa bi a wo nka bi ma ne nye ti akora ne ni made but omo akochi do say ye ba na ye stone say ye de na wura ba bebre na ya say nipa bebre wa omo ne no yusu omo man mo mine ba ne bi tutonyom ne me ya me mo mudin o batin koto omo a me hu bibi obeye bia no na ni person no ay naked na odi gina say me yesho wani da ho adwene ye o ada betu afiri mu no na obehu ada power bontin eto da bia ebeduru ba bi no ebe firi ho say ya break e ko break ne ko twoma gina ye firi ha o simi ye hwan afi na ati wani so na wa hwe ho na o magu nche no wada pa da bonte na be ye wo fa e wa wi ye beba anti se nipa ye meka che se ye nyai fa hudie na ama bre
abɛda so ma mpatuwo adɔso nti sɛ Madrid ne di hene nti yɛgoro ho a yɛbɛwu mmerɛ bi a nsɛ sɛ yɛwu kanana na yɛwɔ in thousands so na mema in thousands obi timi nya 999 69 Matusalamo ebinom timi 700 600 800 bone ama yɛba hundreds na ekoba 120 130 70 ne ade na ɛsɛ yɛfiri aba tens yɛfiri 100 ma aba tens ɛna aba 70 60 say senka yɛ kɔgye nkɔmhyɛ foforɔ a anka de bɛba 30 ne 20 na de bɔne bɛn kwa na yɛ nyame bɔ yɛ sɛ bɛwu ana ɔkakyɛ mose kan ɔsɛ rade wofa israelfoɔ ba sɛ wobɛkunkum ya ɔsɛla yi so sɛ bɔne no ketwa yɛ wuo nti ɛyɛ de ɛho ama bɔne no nkɔdeɛ a ɛne saa wuo no ana bɛbɛyɛ so saa Madrid no ɔno ɔgyina asamado brum no ɔno ɔgyina nipa ɛne Lucifer mo ntɛm na wɔkra emfata so wuo no so yɛ bɔne no kwan da no ho kwa no afa no enya kari no nya de efe no wuo no ne kum nipa no Madrid no kum nipa de say Lucifer mo nipa and on you sure my against nipa no ye kum nipa omo mfata wuo de kum awrade ho yamabo tike ye guso kanya me asem chi nipa yo beti no be yo no be ne nkwa amen amen bas amishra abusua ha ne de nkomo de besi ene yesua ade esem ho ne ma wo ho ye wade asusua apa na ma na go screen so betumi apeke ha woni ama na bi Satan de ato so truwika na bra na erade nsa wa ma so nyeti ase entumi enje wo mesre so beti ensem ni wetie ni twe ho firi ne ma bi hu na moa prevention is better than cure so twe ho firi bone ho a ebeboa wankasa afimu ma ye mfa na ma bi tra obu wa no ma ansa na won frɛ no na ade no watena wa ma ya ginsemu utie school for utie science utie doctors utie lecturers bebra o ha no be cha wo so yo on na be mo solution a che be free bible date ni ade enya yade bia na ye honamani problem bi wo yesu say ade we na de ban no yes account chain empire bo enti mesra bibisi ade say odi ka hwene say honhom de hwe no asem awe honam de no na wi ase ye hu pa yes na rade bo wo ne akoso ne atututu yi enya kwa mesra mo woni na ho na pe bebi a ewrade tumi na basa ho fa ho kobo obo na ho no manemu ha oni aso de bi akọ oni sofo bi oni difo bi anu aso de adada no na difo atrofo ne ye nti adada na se de be sofo bi eni ho wo ye mistake a ewa wasam nyame nkrofo no de omo ye adwuma no nti wa nko obi be kọ nti wo mom na so odwene ho se obebo obre ye na ope nyame ni perade sa wono so na on na bompa ye na bibi ba ho aka a kire wo se na be ya wo so benyina che di nkwa na men wa hwe wo makwasi ewiye ye ben na akwara bi 12 years obaba was we 12 years kuma se ya de na waye de na ekosu awo fa sade tete nkura na wo Kristo so bu fi mo frase hunu twurasem a ema ne hunu yansa fa Yesu Kristo so gidie so e de kon kwagye ena wie kaka meka no se hwe ho so yi na dwene twene ho ena wi ase no ye honhom o enya honam honhom ni opretumi ni opretika ni opawade ni opreduma wo mu na wo mu nim Kristo mo na bebi na epe to ye Kristo ni na so de woni ka be na ntia ena se wa akrawo amishirawo papa wo bra kwentu imo no ensetia ina anyepe nyame adom ebinom edi yi sanso na ebinom so bre ansawedi ne santi se nyame ato nsem na opese odi bibua mobrofo ewusia enyanka ekunafo a KB Media Foundation ebie na pono KB Media Foundation aya doye bebre na ogusoso ye ne santi wo a wo pesa wo ya doye bia no fafa KB Media Foundation so na ye beye amana ye ni so Psalm 41 verse 1 say inshirani ne odwene mobroni ho ewrade beje no dabonem ne santi se wo Ghana ana amanane a woni KB Media Foundation eni nkita ho wo 0542 144 888 KB Media Foundation. Together we rise.